Phooj ywg, koj puas tau kheev xav dua hais tias ua li cas muaj ib co neeg thaum yug los lawv kuj txom txom nyem thiab xwb, tiam sis tom qab ntawd lawv kuj muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj heev li. Tiam sis mas kuj muaj ib co uas peb pom lawv khwv khwv laus nkoos twb tsis muaj lub zog lawm los lawv yeej tseem txom nyem li qub xwb. Koj puas xav hais tias qhov no nws yog vim txoj hmoo xwb? Nyob li ntawd kuv ntseeg hais tias qhov no nws tsis yog tim txoj hmoo. Tsis yog vim lawv niam lawv txiv pab tsis tau lawv, txhawb tsis tau lawv es lawv lub neej thiaj li sawv tsis tau. Yog vim lawv lub tswv yim thiab txoj kev xav tseem pab tsis tau lawv xwb tus phooj ywg, kuv ntseeg li ntawd. Muaj ib lo lus Meskas lawv hu hais tias mindset los yog lus Nplog hais tias ສູດຄວາມຄິດ, uas qhov ntawd nws yog txoj kev xav, txoj kev ntseeg ntawm peb tus kheej rau peb txoj kev ua neej. Qhov kuv tab tom hais no nws tsis yog txoj kev ntseeg Yawm Saub, tsis yog txoj kev ntseeg dab os, tiam sis yog txoj kev xav, txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej hais tias yus ua tau los yog yus ua tsis tau, yus muaj peev xwm los yog yus tsis muaj peev xwm no na yom. Xws li peb cov kwv tij Hmoob yeej muaj ib co uas ib txwm xav hais tias kuv yeej muaj tsis tau li luag, kuv yeej zoo tsis tau li luag, txawm kuv yuav ua npaum li cas los kuv yeej mus tsis tau li luag ib zaug li, vim hais tias kuv lub neej yug los zoo li no xwb. Qhov no lawv hais tias yog mindset los yog ສູດຄວາມຄິດ ntawm peb tus kheej uas peb ntseeg rau peb tus kheej thiab peb hais rau peb tus kheej. Qhov no yog ib txoj kev xav, ib txoj kev ntseeg uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau peb lub neej. Peb tib neeg txoj kev xav thiab txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej rau txoj kev ua neeg tuaj yeem ua rau koj lub neej poob qab tau los yog hais tias rhais ruam mus tau deb rau yav tom ntej tau. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj koj thiab kuv peb mus kawm paub txog ib qho tseem ceeb uas yuav ua rau koj thiab kuv peb txoj kev xav nws hloov pauv mus. Peb yuav mus kawm paub ua ke hais tias tus neeg pluag, tus neeg txom nyem, txoj kev xav nws zoo li cas. Cov neeg muaj txiag nplua nuj, cov neeg uas ua lub neej khov, lawv ne ho muaj txoj kev xav zoo li cas, nws muaj txoj kev xav sib txawv li cas, thiab yog hais tias peb yog ib tug neeg txom nyem, peb muaj txoj kev xav zoo ib yam li cov neeg pluag xav, peb ho yuav hloov peb tus kheej li cas kom peb txoj kev xav no tig mus ua txoj kev xav ib yam li cov neeg muaj nyiaj lawv xav. Qhov tseeb tiag lawm, txoj kev nplua nuj thiab txoj kev pluag no tsis yog suav los ntawm cov nyiaj nyob hauv npas xis hais tias koj muaj nyiaj ntau npaum li cas xwb, tiam sis nws nce rau tib neeg lub hlwb ntau dua. Tus neeg muaj hlwb zoo, muaj tswv yim zoo thiab muaj peev xwm, yuav tsum yog tus neeg uas muaj nyiaj ntau dua thiab mus tau deb dua. Tiam sis koj tsis txhob poob siab, txoj kev muaj hlwb zoo, muaj peev xwm thiab txawj ntse no, peb sawv daws puav leej kawm tau tag nrho. Yog li ntawd yog hais tias hnub no koj xav hloov koj lub neej, koj xav pauv koj tus kheej, koj xav ua ib lub neej uas koj pom tau hais tias lub neej no tsim nyog rau kuv tshaj plaws li lawm, ces kav tsij los wb mus mloog kuv tham ua ke, thiab tsis txhob rawm maj tawm. Kuv ntseeg hais tias tom qab uas koj mloog tag koj yuav kawm tau qee yam coj mus tsim kho koj lub neej kom zoo dua qub. Tshwj xeeb yog koj txoj kev xav los yog mindset ntawm koj tus kheej, thiab kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum ua tau xwb. Tus phooj ywg, lub sij hawm no ib lo lus uas peb ib txwm hais tias yog xav muaj nyiaj yuav tsum ua hauj lwm kom hnyav, yog tias xav muaj nyiaj yuav tsum txuag kom tau nyiaj. Lub neej tam sim no lo lus no siv tsis tau lawm. Cov lus qhuab qhia uas koj tau hnov los no nws yog ib co lus uas qub qub puag thaum ub lawm xwb. Lub neej niaj hnub nim no yog koj muab coj los siv ces nws pab tsis tau rau koj lub neej kom muaj txiag nplua nuj tuaj lawm. Qhov uas koj thiab kuv peb tab tom yuav mus kawm ua ke nyob rau hnub no, nws tseem muaj ntsiab lus tob tshaj qhov ntawd lawm thiab. Qhov ntawd nws yog koj pauv koj txoj kev xav los yog pauv koj lub program xab moom. Txoj kev pauv program xab moom no nws zoo ib yam li koj qhib koj lub qhov rooj uas koj muab koj tus kheej kaw nyob rau hauv tsev xwb na, es koj qhib lub qhov rooj ntawd kom koj tawm mus rau sab nraud tau. Vim hais tias qhov tseeb tiag lawm ces tus neeg uas tseem txom nyem ib yam li koj thiab kuv wb na, tsis yog vim hais tias peb tseem khwv tsis txaus, tsis yog tias peb tsis tau siv zog, tiam sis vim peb tseem muaj ib txoj kev xav uas tseem muab peb kaw cia nyob rau txoj kev txom nyem no xwb. Yog li ntawd hnub no, peb los hloov peb txoj kev xav no ua ke. Ua ntej tshaj plaws no, kuv xav kom koj nug koj tus kheej thiab teb koj tus kheej hais tias qhov uas lawv muaj nyiaj tshaj koj puas yog tim lawv txoj hmoo zoo tshaj koj? Nws puas yog hais tias vim koj tsis muaj peev nyiaj txiag es koj thiaj li nplua nuj tsis tau? Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas kheev xav li no, txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj txoj kev xav ib yam li Meskas lawv hais tias fixed mindset los yog lus Nplog hais tias txoj kev xav khoo thi. Nws yog ib txoj kev xav uas tsis kam qhib siab lees txais txoj kev kawm paub sab nraud na yom. Vim hais tias koj twb ntseeg li ntawd lawm, koj twb ntseeg hais tias koj tsis muaj hmoo koj thiaj li tsis muaj nyiaj, koj twb ntseeg hais tias koj tsis muaj peev ces koj yuav tsis muaj nyiaj no na yom. Koj txoj kev xav no twb muab koj kaw cia lawm na. Koj lub paj hlwb thiab koj txoj kev xav twb tsis pub koj mus khwv lawm. Koj twb qhia koj tus kheej hais tias koj mus khwv npaum li cas los koj yeej muaj tsis tau vim txoj hmoo no na. Thaum ntawd ces koj xav yuav ua dab tsi los koj ntshai, yuav ua rau koj tsis nqis tes mus ua ib yam dab tsi, koj tsuas yog nyob ib hnub dhau ib hnub xwb. Koj tsuas yog nqa riam nqa txuas mus tom liaj tom teb mus taug txoj kev uas koj niaj hnub mus xwb koj thiaj li tsis ntshai. Qhov no yog ib qho uas ua rau koj thiab kuv wb tseem txom nyem tiag tus phooj ywg. Muaj ib co nav vib cai muaj koob nrov npe nyob rau ntiaj teb no lawv tau tshawb fawb thiab pom tau hais tias tib neeg txoj kev xav los yog mindset no nws muaj ob hom xws li: hom thib ib yog txoj kev xav fixed mindset los yog txoj kev xav khoom thi, txoj kev xav tais tua, txoj kev xav uas tsis kam lees txais lub neej muaj txiag nplua nuj rau yav tom ntej. Vim lawv ntseeg hais tias yuav muaj thiab pluag yog vim txoj hmoo xwb. Yug los pluag ces yus yeej kawg pluag, niam txiv ruam ruam yug yus los ces yus yeej kawg ruam. Ho hom kev xav thib ob nws yog growth mindset. Nws yog ib txoj kev xav uas lees txais txoj kev kawm paub thiab lees txais txoj kev muaj txiag nplua nuj rau yav tom ntej. Cov neeg uas lawv muaj growth mindset no los yog tias cov neeg uas lawv muaj hom kev xav zoo li no, lawv ntseeg hais tias txhua yam tuaj yeem hloov pauv tau, tuaj yeem kawm paub tau. Muaj thiab pluag tsis yog nyob ntawm txoj hmoo, tiam sis nyob ntawm yus tus kheej xwb. Tej zaum koj kuj yuav nug hais tias yog vim li cas? Vim li cas tib neeg ho muaj ob txoj kev xav uas sib txawv li ntawd? Nws vim yog peb raug qhuab qhia los li ntawd, kawm paub los li ntawd, thiab nyob nrog cov neeg uas xav li ntawd puag thaum me los lawm. Nws zoo ib yam li lub program computer uas peb raug sau los kom xav li ntawd lawm na. Tej zaum koj kuj yuav nug ntxiv hais tias yog li ntawd leej twg yog tus uas sau cov program paj hlwb li ntawd rau peb? Nws kuj yog peb niam peb txiv, nws kuj yog peb tej kwv tej tij, yog cov neeg uas peb nyob nrog lawv puag thaum peb tseem me me los lawm na. Peb loj hlob los rau xab phaj vej lob zoo li ntawd ces peb txoj kev xav kuj yuav xav mus raws ib yam li ntawd. Tiam sis qhov no nws tsis yog peb txoj kev txhaum. Kuv qhia rau koj hais tias peb tuaj yeem kawm paub thiab hloov pauv tau. Lub sij hawm uas thaum peb tseem me, peb tuaj hnov peb niam peb txiv hais tias txhua txhua nyiaj na me tub me ntxhais, nyiaj txiag khwv nyuaj heev li os. Peb tsis muaj nyiaj peb pluag pluag xwb, txom txom nyem xwb, siv tag ces tag lawm. Peb yug los ua neeg pluag ces nyob raws li tus neeg pluag xwb nawb mog. Tej zaum peb kuj tau pom peb tej niam tej txiv kwv tij niam hlob txiv ntxawm lawv ua hauj lwm hnyav, khwv khwv tag hnub tsis tau so tiam sis lawv tseem txom nyem. Kawg li no xwb, khwv npaum cas los yeej mus tsis tau. Peb pom tej kwv tij phooj ywg lawv mus kawm ntaub kawm ntawv los txog lawv tsis muaj hauj lwm ua, peb hais tias tsis txhob mus kawm ntxiv los, mus kawm los los yeej zoo ib yam li lawv thiab xwb. Kawm siab npaum li cas los yeej kawg los ua teb li qub xwb. Cov lus no tiag cov phooj ywg, cov lus no ces zoo ib yam nkaus li ib rooj ntxiab uas koj rov qab cawm kom mag koj tus kheej xwb. Cov neeg uas muaj txoj kev xav tais tua khoom thi, lub sij hawm uas lawv ua ib yam dab tsi los lawv yeej tham mus rau qhov phem xwb, lawv tsis tham mus rau fab zoo li os. Lawv tsuas pom qhov uas yuav muaj teeb meem li ub li no tuaj xwb, lawv tsis mus saib txog hais tias nws ho muaj qhov zoo li cas li. Yuav ua ib txoj lag luam twg los lawv tsuas saib mus rau qhov uas lawv tsis muaj xwb, lawv tsis mus tham txog qhov uas lawv muaj hais tias nws yog dab tsi, nws zoo npaum li cas. Lawv tsuas paub tib qho hais tias lawv tsis muaj nyiaj xwb, muaj nyiaj me me xwb ntshai tsam poob mus lawm ces tag li. Lawv yeej tsis xav txog hais tias lawv muaj lub hom phiaj, muaj txoj kev npau suav thiab yuav mus kom txog, thiab lawv muaj peev xwm yuav tsum ua kom tau xwb. Lawv tseem muaj sij hawm txaus yuav kawm paub, kev ua kev kawm paub mus. Lawv hais tias lawv laus lawm, muaj hnub nyoog dhau lawm, los yog tias npaj noj dhau lawm ntshe yuav ua tsis tau, los yog hais tias twb tsis kawm ntawv tag es ntshe yuav ua tsis tau. Luag tej sib txeeb ua xwb yus yuav ua li cas txeeb tau? Ntau tsav ntau yam teeb meem thiab qhov ab xwb. Lawv thiaj txiav txim siab ua qee yam uas lawv ib txwm swm swm ib txwm ua xwb, txawm hais tias yam ntawd yuav pab tsis tau rau lawv lub neej nce mus tau ib kauj ruam ntxiv los xij, tsuas pab tau lawv nyob ib hnub dhau ib hnub xwb ces lawv yeej zoo siab lawm. Thaum uas peb nyob rau xab thas nab kas uas zoo li no, peb yuav nyiam muab peb tus kheej coj mus piv rau lwm tus, yuav ua rau peb xav hais tias peb tsis zoo li lawv, peb ruam tshaj lawv, peb tsis muaj hmoo li lawv. Peb tsuas lam niaj hnub nyob nrog qhov nyiaj me me uas peb khwv tau, txuag zias siv, yoo tshaib yoo nqhis, ntshai muab yus poj nyiaj coj mus nqis peev ua lag ua luam. Ces thaum kawg cov nyiaj ntawd kuj tag, thiab ho rov qab khwv tau ib qho me me los dua, ces rov qab xav li qub, rov qab ua li qub tas li xwb. Nyob rau lub voos cov txhiv vim uas zoo li qub tas li xwb, xws li yog hais tias mus khwv tau nyiaj los siv nyiaj tag, mus khwv tau nyiaj los rov qab siv nyiaj tag, tsis muaj hnub uas tawm tau ntawm lub vaj loog txoj kev txom nyem no mus. Vim hais tias tsis muaj peev xwm yuav mus ua ib qho tshiab kom tau cov nyiaj tshiab los ntxiv. Yog li ntawd cov neeg uas thaum ub lawv pluag pluag thiab tiam sis lawv tuaj yeem hla dhau txoj kev txom nyem na, lawv ho muaj txoj kev xav li cas? Kuv hais no mas yog hais cov neeg uas khwv noj khwv haus ncaj ncees, siv lub laj lim tswv yim thiab lub dag zog coj mus khwv nyiaj khwv txiaj xwb os. Yog nej hais cov uas raug lej thiab cov uas mus ua hauj lwm lwm yam, ua lag luam lwm yam nyob rau sab nraud ces peb tsis tham nyob rau hauv no. Nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, kuv paub qee leej neeg uas thaum ub lawv yeej txom txom nyem ib yam peb thiab xwb, tiam sis tom qab no lawv kuj dhau mus ua neeg muaj nyiaj, mus ua cov tub lag luam uas muaj koob nrov npe. Kuv yuav piv txwv ib tug nyuam Nplog uas kuv ib txwm saib nws yog ib tug idol ntawm kuv na yom. Kuv yuav tsis coj peb mus piav cov deb deb ntawm peb tus kheej ib yam li Jack Ma, Alibaba, los yog Elon Musk, los yog Bill Gates, los yog Mark Zuckerberg, Steve Jobs cov no na yom. Cov no yeej puav leej yog tib co tub lag luam loj, tib co xej thim hauv ntiaj teb no uas pib puag thaum lub neej tseem txom txom nyem los thiab xwb yom. Tab sis mas kuv xav tias zaum no peb tsis tau mus tham txog cov no, kuv yuav piv tug uas nyob ze ze ntawm koj thiab kuv wb, tshwj xeeb yog tias koj nyob hauv lub teb chaws Nplog no na, kuv yuav piv ib tug nyuam Nplog uas kuv paub txog nws thiab kuv ib txwm muab nws khaws cia coj los ua ib tug idol ntawm kuv rau koj thiab kuv wb mloog ua ntej tso. Tus uas kuv tab tom yuav hais tom ntej no nws lub npe hu ua Anuxis. Anuxis nws yog tus tswv ntawm lub tuam txhab xa khoom Anuxis uas niaj hnub no koj thiab kuv peb yuav khoom, los puas yog tias peb muag khoom es peb nyiam mus xa khoom ntawm lub npaum lis xas Anuxis ntawd na. Nws los kuj yog ib tug neeg uas thaum ub yeej tsis muaj dab tsi thiab, nws pib nws txoj lag luam no los ntawm txoj kev txom nyem thiab pib xum ib yam li peb hais xwb na yom. Tam sim no nws kuj yog lub tuam txhab uas loj. Hais txog cov tuam txhab khum xooj, tuam txhab xa khoom hauv teb chaws Nplog no ces lub tuam txhab Anuxis no kuj yog ib lub uas muaj koob nrov npe thiab tib neeg paub coob thiab muaj xam kham nyob tag nrho thoob plaws teb chaws Nplog. Kuv tsis paub hais tias tam sim no nws muaj nyiaj ntau npaum li cas, nws muaj lub tsev loj npaum li cas, nws muaj lub tsheb haib npaum li cas, tiam sis qhov kuv paub tam sim no ces yog nws tau dim ntawm txoj kev txom nyem lawm. Nws muaj qhov chaw tiag taws, nws muaj lub zog, cov neeg muaj nyiaj paub nws coob, thab nab qha los paub nws. Cov neeg uas muaj nyiaj, cov tub lag tub luam loj thiab cov phuj cas kas thab nab qha, cov neeg uas yuav muab nyiaj rau lawv qiv ntawd na, lawv ces yog phooj ywg lawv xwb na yom. Ces yog hais tias thaum nws muaj ib lub tswv yim nws xav ua ib txoj lag luam dab tsi ces nws xav tau nyiaj tau txiaj ne, qhov ntawd tsis yog qhov nyuaj rau nws lawm. Nws tsuas hais tias sau nws daim phem thub laj kiv, nrhiav nws lub tswv yim ces mus thov qiv nyiaj ntawm lawv xwb lawm ces lawv yeej ua kav tso nyiaj rau nws tsis nyuaj zoo li koj thiab kuv peb lawm. Thiab qee zaum txawm yog hais tias nws lub tuam txhab yuav muaj nuj nqis txaus lawm, nws xav tau nyiaj mus ua lwm yam los nws coj nws lub tswv yim mus piav rau nws tej phooj ywg xwb ces lawv yeej muaj tus uas yuav txaus siab los sib koom siab nrog nws, sib tawm nyiaj nrog nws ua lag ua luam li lawm. Ces thaum ntawd nws yuav pib ib txoj lag luam twg los nws tsis nyuaj heev npaum li koj thiab kuv peb yuav pib lawm no na. Qhov no txhais tau hais tias nws lub neej tau nce mus ib qib, tau nce mus dhau qib uas nyuaj nyuaj nrhiav hnub noj hmo zoo ib yam li koj thiab kuv peb lawm. Anuxis yog ib tug neeg uas nws yeej ib txwm muaj ib txoj kev xav puag thaum nws lub neej tseem txom nyem lawm, hais tias nws yuav ua tus neeg txom nyem tus kawg ntawm nws tsev neeg lawm xwb, thiab nws yuav ua tus neeg muaj nyiaj thawj tug ntawm nws tsev neeg, ntawm nws caj ces. Nws yeej muaj ib daim me nyuam ntawv me me uas sau nws lo lus no cia, thiab thaum ub uas nws tseem txom txom nyem, nws tseem caij tsheb cav xwb los nws yeej post nws lo lus no hauv Facebook cia tas li, hais tias tiam no nws yuav ua tus neeg txom nyem tus kawg hauv nws tsev neeg lawm xwb, thiab nws yuav ua tus neeg nplua nuj thawj tug hauv nws caj ces. Qhov no yog lo lus uas nws cog lus rau nws tus kheej cia. Txawm hais tias lub sij hawm ntawd nws yeej tseem txom txom nyem caij tsheb cav thiab nws tseem ua kas mab kos xwb, los nws yeej sau nws lo lus no post cia rau Facebook yam uas tsis txaj muag tsis ntshai lwm tus yuav thuam li, vim hais tias nws yeej cog lus rau nws lub siab cia li ntawd lawm. Nws yeej xav hais tias nws yuav tsum peem kov dhau lub neej txom nyem no ib hnub xwb thiaj li tag, vim nws yeej tsis ntseeg hais tias nws yug los txom nyem li ntawd yog tim txoj hmoo. Nws ntseeg hais tias txawm tib neeg yug los txom nyem los yeej muaj nyiaj tau. Nws ntseeg hais tias lub neej pem suab, lub neej ruaj khov, lub neej muaj txiag nplua nuj yav tom ntej yog los ntawm yus tus kheej ob sab tes ob sab taw thiab lub tswv yim xwb. Yog li ntawd, txoj kev hloov pauv zoo li no tsis yog hais tias lawv thiaj ua tau xwb, koj thiab kuv wb los yeej ua tau ib yam nkaus, vim hais tias peb twb muaj tes muaj taw, muaj siab ntsws, muaj txoj kev xav ib yam li nkaus li lawv thiab. Qhov tseem ceeb ces yog peb yuav tsum pauv peb txoj kev xav ua ntej tso. Koj muaj txoj kev xav zoo lawm, koj yuav tsum nqis tes ua. Thaum koj nqis tes ua lawm ces nws yeej yuav tsum kawj phom xwb. Txawm hais tias ua tau rau siab xav thiab tsis tau los qhov ntawd tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb ces yog yuav tsum nqis tes ua ua ntej tso. Tus phooj ywg, tej zaum koj kuj yuav qhia rau koj tus kheej hais tias qhov ntawd yog luag lub neej xwb, tsis yog kuv lub neej. Kuv thiab lawv sib txawv deb heev li, kuv yeej ua tsis tau li lawm, kuv twb tsis muaj peev xwm li lawm. Tus phooj ywg, kuv nkag siab kawg, kuv nkag siab koj txoj kev xav, tiam sis kuv qhia rau koj hais tias peb ua neej nyob yeej keej ib yam tshaj lij ib yam nkaus xwb. Qhov uas peb sib txawv ces yog txoj kev xav thiab txoj kev nqis tes ua nkaus xwb na. Koj ntshai koj tsis kawm paub ces koj yog neeg tsis muaj peev xwm xwb. Koj qhib siab koj kawm paub koj nqis tes ua ces koj ua ntau zaus ces koj muaj peev xwm tuaj xwb. Txoj kev kawm paub thiab lub peev xwm li kuv hais tas los lawm, peb sawv daws yeej tuaj yeem kawm tau tag nrho tus phooj ywg. Hnub no kuv thov kom koj ua zoo xav thiab txiav txim siab zoo zoo hais tias yog hais tias koj tsis qhib siab koj tsis hloov pauv, 3 xyoo tom ntej no, 5 xyoo tom ntej no, 7 8 xyoo 10 xyoo tom ntej no, koj lub neej ho puas yuav hloov tau npaum li cas? Yog hais tias koj tsis hloov koj txoj kev xav, koj tsis hloov yam uas koj ua, koj tseem yuav hov riam hov txuas mus liaj mus teb li qub xwb. Koj tseem yuav mus ua koj txoj hauj lwm qub uas koj niaj hnub mus tau nyiaj hli npaum li qub thiab xwb. Tej zaum mas yog koj hauj lwm koj cov nyiaj hli ib xyoo ob xyoo nws kuj yuav nce me ntsis nce me me tuaj thiab. Tiam sis yog hais tias muab piv rau qhab khoom xij los yog hais tias muab piv rau nyiaj fawb ces koj cov nyiaj hli txawm nce tuaj me ntsis los koj yeej mus yuav khoom tsis tau ntau npaum li puag thaum ub lawm. Ces koj yeej nyob li qub, mus ua hauj lwm li qub, txais nyiaj hli li qub, los yog hais tias ua liaj ua teb tag ces mus nrhiav zog ua li qub xwb, ces koj yeej txom nyem li qub thiab mus tsis tau txog qhov twg. Thiab kuv ntshai hais tias yog me hnub twg thaum uas koj muaj hnub nyoog thiab koj tsis muaj lub zog khwv lawm, koj yuav tig saib rau tom qab koj yuav xav hais tias, cas khuv xim ua luaj li, ua cas thaum kuv tseem hluas kuv ho tsis ua qhov no, kuv ho tsis mus ua qhov tod, kuv ho tsis pauv thiab tsis hloov li yam ua, ntshe niaj hnub no kuv twb zoo tshaj qhov no lawm. Kuv hais li no tsis tau txhais tau hais tias kuv hais tshaj tshaj los puas yog hais tias kuv yuav hais lus saib tsis taus lwm tus, tiam sis kuv ntseeg hais tias nws yog qhov tseeb. Nws yog ib qho uas txhua leej txhua tus yeej khuv xim yeej xav tau li ntawd. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv yeej niaj hnub kawm, thiab kuv yeej niaj hnub nrhiav txoj hau kev uas hloov pauv kuv lub neej, hloov pauv kuv tus kheej ib yam nkaus li thiab. Kuv tsis paub hais tias xyov yav tom ntej thaum kuv muaj 60 xyoo xyov kuv lub neej yuav zoo li cas. Kuv yeej tsis nyoog yuav nyob txom txom nyem li no mus kom txog 60 xyoo. Kuv yuav tsum peem, yuav tsum tsoo kom kuv lub neej zoo tshaj qhov qub xwb. Yog hais tias kuv lub zog tseem muaj, kuv yeej yuav tsis nyoog swb yooj yooj yim. Tus phooj ywg, kuv thov nug koj ob peb lo lus puas tau? Lub sij hawm uas koj pom koj ib tug phooj ywg los puas yog koj ib tug txheeb ze lawv yuav tau ib lub tsheb tshiab, lawv ua tau ib lub tsev tshiab, koj xav li cas xwb? Koj puas xav hais tias lawv ua tau li ntawd vim yog hais tias lawv muaj hmoo tshaj koj, lawv keej tshaj koj, lawv muaj niam muaj txiv pab lawv, lawv thiaj muaj tau li ntawd? Yog koj qhia koj tus kheej li no, txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj txoj kev xav uas lawv hais tias fixed mindset, los yog txoj kev xav uas tsis qhib siab, tsis lees txais yam tshiab. Kuv ntseeg hais tias thaum ntawd koj yuav hais rau koj tus kheej hais tias, kuv yeej ua tsis tau li lawv, kuv muaj tsis tau li lawv ib zaug, vim hais tias kuv niam kuv txiv twb tsis muaj li lawv, vim kuv twb tsis muaj hmoo li lawv. Puas yog li ntawd? Tiam sis yog thaum uas koj pom lwm tus ua tau yam zoo li ntawd, koj xav hais tias, o, zoo siab nrog lawv, lawv muaj peev xwm kawg nkaus li, lawv ua tau zoo kawg, yog lawv ua li cas thiab ne? Kuv yuav kawm paub seb lawv ua li cas, seb lawv khwv noj khwv haus li cas, seb kuv ua puas tau li lawv. Txoj kev xav li no ces yog growth mindset, los yog ib txoj kev xav uas qhib siab txais tau yam tshiab, qhib siab kawm txoj kev tshiab. Thaum uas koj xav tau li ntawd txhais tau hais tias koj tab tom pib nrhiav txoj hau kev. Tus phooj ywg, ob tug neeg no muaj txoj kev xav sib txawv li ntawd xwb, tiam sis qhov tseeb tiag hauv nkawd lub neej sib txawv mus deb heev li. Txoj kev muaj phooj muaj ywg, kev muaj lub neej zoo, ua lub neej khov rau yav tom ntej, kuv ntseeg hais tias tej zaum tus uas muaj growth mindset tus ntawd yuav ua tau zoo dua thiab yuav mus tau deb dua rau yav tom ntej. Thaum kawg no tus phooj ywg, yog tias koj muaj sij hawm, kuv xav kom koj ua li yam kuv hais tom ntej no puas tau? Qhov ua ntej tshaj plaws koj muab ib phau ntawv thiab ib tug xaum taws los, sau peb qhov kham tham tom ntej no, thiab koj teb peb qhov kham tham no kom ncaj ncees raws li koj lub siab xav. Lo lus nug thib ib uas koj yuav tsum tau teb ces yog hais tias, koj puas ntseeg koj tus kheej hais tias koj yuav rho mus ua ib tug neeg muaj nyiaj tau thiab? Lo lus nug thib ob yog, thaum koj tab tom xav hais tias koj pom ib yam dab tsi zoo uas koj yuav mus ua na, koj lub siab nws xav txog ua kaj uas koj yuav mus tau deb rau yav tom ntej, los yog koj xav txog tej yam tsis zoo uas nws yuav tshwm sim rau koj ntau dua xwb? Lo lus nug thib peb, lub sij hawm uas koj xav yuav nqis peev ua ib yam dab tsi los puas yog tias yuav pib ua ib txoj lag luam dab tsi, koj muaj ib lub tswv yim dab tsi nyob hauv koj lub hlwb es koj yuav nqis tes ua na, qhov uas koj ntshai yog ntshai dab tsi tshaj plaws xwb? Kuv xav kom koj teb peb nqe lus uas nug koj no, thiab koj muab sau tawm los kom tseeb tseeb rau hauv koj nplooj ntawd. Nqe lus nug thib ib, yog koj teb hais tias koj tsis ntseeg hais tias tiam no koj yuav muaj txoj hmoo dhau mus ua ib tug neeg muaj nyiaj tau, los yog koj teb hais tias koj tsis paub thiab koj tsis ntseeg li ntawd. Thiab nqe lus thib ob, yog koj teb koj tus kheej hais tias thaum koj pom ib yam dab tsi tshiab es koj yuav mus ua, koj xav txog tej yam uas tsis zoo yuav tshwm sim rau koj xwb, xws li koj xav hais tias neeg twb ua coob lawm, thiab koj xav hais tias yuav tsum muaj nyiaj ntau ntau thiaj li ua tau xwb, yuav tsum yog neeg txawj ntse thiaj li ua tau xwb, puas yog? Lo lus nug thib peb, yog koj teb hais tias thaum uas koj yuav nqis tes ua ib yam dab tsi, koj ntshai tsam koj poob koj cov nyiaj tsis tau nyiaj rov qab los lawm, koj ntshai tsam koj ua es koj cov phooj ywg lawv yuav luag koj, lawv yuav thuam koj, los yog tias koj ntshai tsam koj ua koj cov phooj ywg paub es koj yuav txaj muag. Yog hais tias peb nqe lus nug no koj teb thooj ib yam nkaus li los puas yog hais tias zoo ib yam nkaus li uas kuv hais los ntawm no xwb ces txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj txoj kev xav fixed mindset. Koj txoj kev xav yog txoj kev xav uas tsis lees txais txoj kev vam meej los rau koj lub neej xwb, thiab nyuaj heev li uas koj lub neej yuav mus tau deb rau yav tom ntej. Yog li ntawd, los wb ua kauj ruam thib ob no txuas mus ntxiv. Kauj ruam thib ob no yog kauj ruam uas yuav hloov pauv los puas yog rhuav tshem koj txoj kev xav ntawm no. Tus phooj ywg, koj puas paub hais tias hauv koj lub hlwb nws yuav ntseeg tej yam uas koj xav nyob rau hauv koj lub hlwb tas li xwb? Txhais tau tias yog koj pheej xav txog dab tsi koj pheej xav txog yam twg tas li xwb ces koj lub hlwb nws yuav ntseeg li ntawd. Peb tib neeg lub paj hlwb ntawm no nws zoo ib yam li lub me le fais fab na. Yog hais tias koj ntim dab tsi rau ntau xwb ces nws yuav xav txog yam ntawd tas li xwb, nws yuav nco txog yam ntawd tas li xwb os. Thiab thaum kawg ces koj yuav dhau mus ib tug neeg uas zoo li ntawd, koj lub hlwb yuav ntseeg txhua yam uas koj pheej hais rau nws tas li na. Yog hais tias txhua txhua hnub koj pheej hais rau koj tus kheej tas li hais tias, kuv pluag, kuv txom nyem, kuv ua tsis tau ib zaug, vim hais tias kuv twb tsis keej. Hauv koj lub hlwb nws yuav khaws tej lus no cia tas li, ces koj yuav dhau mus ib tug neeg uas zoo li ntawd. Koj ntsia qhov twg los yeej yog yam uas koj ua tsis tau tas li xwb. Qhov no tsis yog hais tias kuv lam tau lam hais rau peb mloog os, tiam sis yog cov nav ci tab vib thab nyas lawv yeej hais tseg li ntawd lawm. Peb Hmoob tuaj me lo lus hais tias ntshai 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 tau, qhov no yeej muaj tseeb na. Thaum peb pom ib yam dab tsi, peb hnov ib lub suab dab tsi, peb twb tsis paub tias xyov yog lub suab ntawd yog suab nas suab noog xwb los yog suab dab tsi, tiam sis peb muab ntshai dhau lawm ces peb cia li muaj mob na na yom. Qhov no yeej yog ib qho uas nav ci tab vib thab nyas lawv yeej phib xub tau thiab na. Yeej ib yam nkaus li qhov tau kuv hais los tom ntej no. Yog koj hais rau koj tus kheej tias kuv txom nyem, kuv pluag, kuv tsis keej, kuv ua tsis tau, ces koj lub neej no koj ua tsis tau ib yam dab tsi, nws yeej zoo ib yam nkaus, yog tib tug lam kav ntawm peb txoj kev xav xwb. Tiam sis yog hais tias koj phab nyaj nyas pauv txoj kev xav, ces koj lub hlwb kuj yuav maj mam hloov pauv ib yam nkaus. Yog tias koj qhib siab rau txhua yam uas kuv tau hais los ua ntej no, txawm hais tias koj yuav tsis ntseeg kuv los xij, tiam sis kuv xav kom koj pauv qee yam lus uas koj niaj hnub hais, xws li hais tias, thaum koj pom luag tej ua tau lub tsev loj loj zoo zoo nkauj na, koj tsis txhob hais rau koj tus kheej hais tias, tiam no kuv yeej tsis muaj tau li ntawd ib zaug vim hais tias kuv zoo li no xwb. Tiam sis kom koj pauv los hais rau koj tus kheej hais tias, tam sim no tseem tsis tau txog kuv lub sij hawm xwb, ib hnub twg kuv yeej yuav tsum muaj tau, kuv yeej tsum ua tau li ntawd thiab. Hnub no kuv khwv tsis tau li yam ntau, tiam sis kuv mam li nrhiav txoj hau kev. Thov kom koj hais rau koj tus kheej li no xwb ces zoo kawg nkaus li lawm. Tus phooj ywg, muaj ib co lus uas kuv xav kom koj thiab kuv peb xyaum loj hloov hais. Cov lus no nws tsis tau txhais ncaj qha hais tias peb lub neej yuav mus zoo li ntawd, tiam sis nws yog ib co lus uas yuav txhawb dej siab rau peb tau. Cov lus no nws yuav pab qhib peb lub paj hlwb thiab qhib peb txoj kev xav kom peb rhais ruam tau mus rau yav tom ntej. Lo lus thib ib, yog peb tsis txhob hais rau peb tus kheej hais tias peb pluag pluag xwb, peb tsis muaj nyiaj. Yog vim li cas peb thiaj li yuav tsum tsis txhob hais li ntawd rau peb tus kheej tas li? Yog hais tias peb pheej hais li ntawd rau peb tus kheej, nws yuav ua rau peb lub hlwb xav txog peb txoj kev txom nyem, xav txog qhov uas peb tsis muaj tas li xwb, ces nws kuj yuav ua rau peb txhawj, peb ntshai, thiab peb tsis muaj peev xwm yuav mus nqis peev ua ib yam dab tsi, vim hais tias peb txhawj thiab peb muaj txoj kev ntshai tsam peb ho yuav poob nyiaj poob txiaj ntxiv ces haj yam yuav pluag tshaj qub tas li xwb. Tiam sis mas yog koj hais rau koj tus kheej hais tias, kuv tab tom yuav nrhiav nyiaj tshiab, tab tom yuav nqis peev tshiab, tab tom yuav ua lag luam tshiab, kuv tab tom yuav khwv kom tau nyiaj ntau tshaj qub los yug rau kuv tsev neeg sai sai no. Yog hais tias koj hais rau koj tus kheej li no tas li, nws yuav ua rau koj tus kheej muaj txoj kev xav, nws yuav qhib koj lub paj hlwb thiab koj yuav nrhiav txoj hau kev tshiab. Koj yuav nrhiav ib txoj hau kev uas yuav ua li cas los xij kom tau nyiaj los rau koj tsev neeg. Yog koj hais rau koj tus kheej hais tias, kuv tsis paub, kuv ua tsis tau, koj puas paub hais tias lo lus ntawm no nws kaw koj lub qhov rooj txhua yam, uas yog koj tus kheej thaiv koj txoj hau kev, koj tus kheej kaw koj lub qhov rooj xwb, tsis muaj leej twg thaiv koj txoj hau kev kiag li. Tiam sis yog koj hais rau koj tus kheej hais tias, kuv tsis paub, kuv mam li kawm, kuv mam li nrhiav txoj hau kev seb ua li cas, kuv mam li soj ntsuam seb lawv ho ua li cas ces ho los ua tau. Koj sim mloog seb tus phooj ywg, yog koj hais li no nws puas sib txawv? Yog hais tias koj hais li no zoo ib yam nkaus li uas koj qhib koj lub qhov rooj rau koj lawm es koj tab tom nrhiav txoj hau kev yuav tsoo mus. Tom qab ntawd ces koj yuav mus tshawb hauv internet, koj yuav mus nug tus ub tus no, koj yuav hu xov tooj mus nug koj tej phooj ywg hais tias koj xav ua li no xav ua li tod es yuav ua li cas. Nws ho puas paub leej twg puas muaj tus ua txog tej yam zoo li ntawd? Txhua yam uas koj pib ua li no twb vim yog nws pib los ntawm koj txoj kev xav xwb, twb yog vim nws pib los ntawm koj qhib koj lub hlwb hais tias koj yuav xyaum ua seb koj ho ua puas tau no xwb. Tiam sis yog koj xav tias koj ua tsis tau ces qhov ntawd koj kaw koj lub qhov rooj tuag nthi li lawm xwb. Nws muaj ib lo lus uas peb tsis zoo hais ntxiv thiab, lo lus ntawd ces yog lo lus uas koj pheej hais tias lwm tus nws muaj hmoo tshaj koj, los yog hais tias koj tsis muaj hmoo li luag. Lo lus ntawm no nws yuav ua rau koj mus tsis txog qhov twg kiag li, vim koj ntseeg lawm hais tias txhua yam nws tsis yog nce rau koj, txhua yam nws yog nce rau txoj hmoo xwb. Ces koj txawm yuav ua heev npaum li cas los koj yeej yuav ua tsis tau. Yog li ntawd lo lus no yog ib lo lus uas koj hais yuam kev loj tshaj plaws rau koj lub neej lawm, thiab koj yuav tsum tau hloov pauv sai li sai tau. Koj yuav tsum hais rau koj tus kheej hais tias txhua yam kuv yeej ua tau xwb. Ua kaj nws muaj nyob txhua txhia qhov, muaj txhua lub sij hawm, tsuas yog kuv tsis tau nqis tes ua xwb. Lo lus no nws yuav ua rau koj muaj zog thiab muaj pha leej tuaj, vim koj ntseeg hais tias txhua yam koj yeej ua tau los ntawm koj tus kheej, tiam sis tsuas yog koj tsis tau nqis tes ua xwb. Muaj qee zaus koj kuj hais tias kuv paub kawg tiam sis qhov uas kuv tsis nqis tes ua twb vim yog tias kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj peev nyiaj txiag. Lo lus hais tias tsis muaj peev no nws ua rau koj tsum xav thiab twb tso tseg ua ntej puag thaum koj tseem tsis tau nqis tes ua kiag li lawm. Yog li ntawd txawm hais tias koj tus kheej tsis muaj nyiaj tsis muaj peev los koj yuav tsum xav hais tias kuv muaj hlwb, muaj tes taw thiab muaj dag zog. Peb yam no twb yog peb qhov peev uas muaj zog tshaj nyiaj txiag nyob rau peb lub neej lawm. Muaj ib txhia neeg feem ntau kiag yog cov neeg muaj txiaj nplua nuj nyob rau lub ntiaj teb no, lawv yeej pib xum los ib yam nkaus xwb, lawv yeej tsis muaj peev ib yam nkaus. Lawv pib txhua yam los ntawm lawv txoj kev xav thiab ob sab tes ua ntej tshaj plaws xwb. Qhov no koj tsis txhob nug kuv ntxiv hais tias tsis muaj nyiaj yuav ua dab tsi tau, tsis txhob lam toj los hais lus kom khwv khwv li ntawd. Yog hais tias koj tsis ntseeg txog qhov no, kuv xav kom koj mus tshawb fawb thiab mus kawm paub me ntsis ntxiv tso. Yog hais tias koj paub ntawv Amelikas los yog hais tias koj paub ntawv Thaib, koj mus tshawb hais tias cov neeg muaj txiaj nplua nuj hauv ntiaj teb no es pib xum tuaj xwb muaj leej twg no na yom, ces neb yuav tsum muaj qhov mus rau koj saib xwb. Tus phooj ywg zoo, tsuas yog hais tias koj pauv koj txoj kev xav thiab pauv lo lus hais rau koj tus kheej xwb, txhua yam yeej yuav zoo tshaj qub tuaj lawm ntau. Yog hais tias koj pauv tau koj txoj kev xav lawm tiag, koj ntseeg tau koj tus kheej lawm tiag, yam uas koj niaj hnub ua ntawd nws kuj yuav muaj qhov pauv tuaj. Tej zaum koj kuj yuav mus sim ua tej yam tshiab tshiab, koj yuav mus ntsib cov phooj ywg tshiab uas koj tsis tau ntsib dua, vim koj ntseeg hais tias txoj kev tshiab uas koj yuav taug no, tej zaum nws yuav pab tau koj tus kheej. Qhov no nws yog ib qho xam nyam txog txoj kev hloov pauv ntawm koj tus kheej uas zoo tshaj plaws li tus phooj ywg. Tej zaum koj mloog los txog qhov no koj kuj xav hais tias, ab, kuv twb ntseeg kuv tus kheej, kuv twb ua ntau yam tag npaum li no lawm, tiam sis twb tsis muaj ib qho zoo qhov twg tuaj kiag li. Tus phooj ywg, cov neeg muaj nyiaj lawv hais tias, yog hais tias koj tsuas yog ntseeg koj tus kheej xwb, qhov no yog kauj ruam thib ib xwb os, nws tseem tsis tau zoo txaus thiab. Koj txoj kev xav nws txawv lawm, tiam sis koj lub neej, koj txoj kev koj niaj hnub taug thiab koj tus kheej, nws yuav tsum nyob rau xab phaj ve lob uas tshiab, tsis yog nyob rau xab phaj ve lob uas zoo li yav tag dhau los lawm mas koj thiaj li yuav tsum pauv tau no. Txhais tau hais tias txawm koj muaj txoj kev xav txawv yav tag dhau los lawm, koj ntseeg koj tus kheej hais tias koj ua tau lawm, koj tsis ntseeg hais tias ua neeg nyob yog vim txoj hmoo lawm, tiam sis yog koj tus kheej tseem nyob nrog cov neeg uas niaj hnub hauv ris hauv txuas mus ua liaj ua teb, koj tseem nyob nrog cov neeg uas niaj hnub mus ntaus qaib, niaj hnub mus haus dej haus cawv xwb, ces nws yeej tseem pab tsis tau koj thiab. Txhais tau hais tias koj yuav tsum coj koj tus kheej mus nyob poob nrog ib co neeg tshiab, cov neeg ntawd yog cov neeg uas koj ntseeg hais tias lawv yuav muaj feem pab tau koj kom koj lub neej rhais ruam mus tau rau yav tom ntej tiag. Xws li koj yuav tsum mus cog phooj ywg nrog cov neeg ua lag ua luam, mus cog phooj ywg nrog cov neeg uas koj pom lawv sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj tas li xwb, lawv cov no thiaj yuav muaj feem tshuam pab tau koj, rub tau koj mus rau yav tom ntej nrog lawv thiab. Nws yeej tsis yog ib qho uas yooj yooj yim, tiam sis mas koj yeej ua tau kawg tus phooj ywg. Koj puas tau hnov dua cov neeg muaj nyiaj lawv hais ib lo lus hais tias koj yog khaj xab liaj ntawm tsib leej neeg twg? Piv hais tias yog koj mus nyob nrog cov neeg ua lag ua luam tsib leeg na, los puas yog hais tias koj muaj cov phooj ywg ua lag ua luam tsib leeg, tsis ntev mus xwb ces koj yuav pib mus xyaum ua lag ua luam ib yam li lawv lawm os. Koj yuav tsis muaj npaum li lawv, koj yuav tsis zoo npaum li lawv, tiam sis mas koj yeej muaj tso txav mus ze ze rau lawv lawm, koj yeej pib mus raws li lawv mus lawm. Ho yog hais tias koj cov phooj ywg zoo uas koj niaj hnub nrog lawv tham, koj cov phooj ywg uas koj niaj hnub mus ua si nrog lawv yog tib cov neeg haus dej haus cawv xwb ces tsis ntev xwb koj kuj yuav dhau mus ib tug neeg xyaum haus dej haus cawv haus luam yeeb ib yam li lawv. Yog li ntawd yog koj xav ua ib tug neeg uas ua lag ua luam, koj xav muaj nyiaj muaj txiaj, koj yuav tsum xyaum mus nrhiav ua phooj ywg, cog phooj ywg nrog cov neeg uas lawv ua lag ua luam thiab nrog cov neeg uas lawv muaj nyiaj nyob ua ke. Vib thim uas yuav mus cog txoj kev sib paub ntaus phooj ywg nrog cov neeg uas zoo li no, nws muaj ntau ntau txoj hau kev. Kuv yuav qhia rau koj tus kheej tam sim no hais tias koj yuav ua li cas no tsis tau, tiam sis koj mam li mus xav koj xwb. Vim hais tias nws muaj ntau ntau txoj hau kev uas peb txhua leej txhua tus yuav mus cog phooj ywg nrog cov neeg zoo li no, peb muaj vib thim sib txawv na yom, peb nkag mus tau sib txawv. Yog li ntawd koj mam li mus xav hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj li yuav nkag mus tau rau cov neeg uas koj xav mus nyob nrog lawv ntawd. Qhov no yog ib qho vij npab rau koj na yom. Tiam sis yog koj nug kuv hais tias koj twb tsis pom ib tug neeg uas zoo li ntawd kiag li es ho yuav ua li cas? Txheeb niam no nws yeej tsis nyuaj kiag li lawm tus phooj ywg. Tsis tas hais tias koj yuav tsum muaj ib co phooj ywg, koj yuav tsum paub ib co neeg, koj yuav tsum muaj ib co niam hlob txiv ntxawm uas lawv zoo li ntawd es koj yuav txav mus nyob nrog lawv, mus zaum nrog lawv sib tham tuam toj tuam kiag li. Koj tsuas yog hais tias ua li no xwb los yeej tau. Txhua tag kis uas koj sawv los, los yog hais tias txhua hmo uas koj yuav pw, tsis txhob pheej qhib Facebook, qhib TikTok, saib xov xwm cuav, saib lawv sib cav sib ceg tas li xwb. Koj hloov los qhib Facebook, qhib TikTok los yog qhib YouTube, mloog podcast, mus mloog cov neeg txawj ntse thiab cov neeg muaj nyiaj lawv tham txog txoj kev hloov pauv lub neej, tham txog txoj kev vam meej hauv lub neej, tham txog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev ua lag ua luam, los yog koj kuj mus mloog cov lus txhawb siab tham txog txoj kev hloov txoj kev xav, txoj kev vam meej, txoj kev tsim kho lub neej kom muaj nyiaj muaj txiaj rau yav tom ntej xwb. Tsis tas hais tias koj yuav tsum mus mloog ntev ntev nto ib ob xuab moos kiag li. Koj tsuas yog mloog 10 nas this, 15 nas this xwb los yeej tau lawm. Yog hais tias koj ua li no tas li, nws kuj yuav ua rau koj pauv koj txoj kev xav tau, koj pom txoj hau kev tau thiab nws yuav txhawb dej siab tau rau koj, ua rau koj muaj fais nce tuaj tau. Qee lub sij hawm uas peb taug kev los yog hais tias peb tab tom ua ib txoj hauj lwm dab tsi es peb pheej nyiam nyiam qhib neeg dab neeg mloog na yom, peb kuj hloov pauv mus mloog lwm yam, xws li yog hais tias mus mloog lawv nyeem ntawv, mloog lus txhawb siab, mus mloog lawv sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus hauv lub neej. Tso game pov tseg, tso xov xwm cuam pov tseg, tsis txhob nkim sij hawm rau xov tooj ib ob xuab moos yam uas tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus kiag li lawm. Qhov kawg thiab qhov uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau zaj lus no, yog tias koj mloog los txog qhov no tiam sis koj tsis ua qhov tom ntej no ces nws yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau koj kiag li. Qhov ntawd ces yog yuav tsum nqis tes ua. Tom qab koj pauv tau koj txoj kev xav, koj ntseeg koj tus kheej tias koj ua tau lawm, koj muaj lub tswv yim yuav mus ua ntau yam lawm, koj yuav tsum nqis tes ua. Qhov nqis tes ua no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws. Kuv tus kheej kiag los yeej tseem khuam nyob rau qhov ntawm no ib yam nkaus. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyeem ntawv los ntev heev li lawm. Kuv ntseeg kuv tus kheej, kuv ntseeg hais tias txhua yam yus tuaj yeem muaj tau los ntawm yus txoj kev xav thiab yus ob sab tes xwb. Niaj hnub no kuv pom ib co phooj ywg, lawv niam lawv txiv muaj nyiaj, lawv muaj kwv muaj tij muaj nyiaj txhawb tau lawv, tam sim no lawv muaj nyiaj tshaj kuv, lawv mus deb tshaj kuv lawm. Tiam sis kuv yeej tsis tau hais rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav muaj tsis tau li lawv ib zaug. Kuv ntseeg kuv tus kheej hais tias yog kuv rau siab, ib hnub twg kuv yeej yuav tsum muaj li lawv xwb. Los tej zaum kuv tseem yuav muaj ua kaj mus tau deb tshaj lawv los kuj tsis paub, yog hais tias kuv tsis nyoo swb rau kuv txoj hmoov. Tiam sis kuv qhia rau koj tus phooj ywg tab tom mloog no hais tias, kuv yog ib tug neeg uas ua ntau tsav ntau yam yam tag dhau los lawm, tiam sis kuv yeej tseem tsis tau ua ncaj ib yam uas yuav ua rau kuv lub neej sawv tsees tau. Kuv tseem tsis tau ntsib ib yam uas kuv ua kiag lawm es yuav ua rau kuv pom nyiaj nqi loj nqi lug los. Thiab kuv yuav hais rau kuv tus kheej tiag hais tias, yog lawm kuv ua ncaj yam no lawm, yam no yog yam kuv ua es yuav ua rau kuv tau noj tau haus thiab muaj txiag nplua nuj mus rau yav tom ntej. Tam sim no kuv tseem tab tom nrhiav txoj hau kev no ib yam nkaus. Tus phooj ywg, kuv xav kom koj thiab kuv wb nco ntsoov hais tias, txoj kev hloov pauv tsis yog los ntawm txoj kev xav xwb. Txoj kev xav nws tsuas yog kauj ruam thib ib xwb, tiam sis txoj kev hloov pauv tseeb tiag nws yog los ntawm qhov uas yus nqis tes ua kiag nawb los. Thiab koj tsis txhob tos kom koj muaj txhua yam lawm es koj phob lawm, koj muaj nyiaj txaus lawm koj mam li nqis tes ua. Yog hais tias koj pheej yuav tos kom koj muaj txhua yam, koj phob txhua yam lawm es koj mam li nqis tes ua ces yuav tsis muaj hnub uas koj tau ua kiag li thiab. Vim nws yeej yuav tsis muaj hnub uas koj hnov tau hais tias koj phob txhua yam lawm tiag tiag. Piv ib yam li hais tias, yog koj yuav ua luam dej hla ib tug dej, koj nyob sab tim no ntsia rau sab tid, koj xav hais tias ntshe koj yuav hla tsis dhau lawm ces koj yuav tsis nqis tes ua luam dej hla mus rau sab tid kiag li. Txoj kev ua neej, kev khwv noj khwv haus, kev nqis peev ua lag luam nws zoo ib yam nkaus li ntawd tus phooj ywg. Koj yuav tsum tau dhia rau hauv tus dej ua ntej, peem ciaj peem tuag kom dhau rau sab tid. Thaum koj poob rau hav dej lawm koj mam li nrhiav txoj hau kev hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj yuav hla dhau mus rau sab tid tau. Thaum uas koj hla dhau mus rau sab tid lawm koj thiaj li paub hais tias koj yuav ua li cas thiaj yuav tsum hla dhau. Yog hais tias koj nyob tim no ntsia xwb es koj twb txiav txim siab lawm ces yeej yuav tsis muaj hnub uas koj yuav mus txog rau sab tid kiag li. Koj sim xav seb tus dej Nab Qhoos loj tag npaum li ntawd, koj nyob tim no ntsia sab tid xwb, kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum xav hais tias koj yuav tsis muaj peev xwm ua luam dej hla mus rau sab tid tau kiag li. Tsis hais koj yuav caij phuaj, yuav caij xyoob los yog caij plab yav, koj yeej tsis muaj peev xwm nqis rau dej Nab Qhoos ib zaug li. Tiam sis mas koj saib yav tag dhau los, txheej thaum ub uas peb Hmoob khiav hla dej Nab Qhoos mus rau sab Thaib teb, yog hais tias tsis raug tuas tsis raug phom, lawv yeej hla dhau txhua tus puas yog li ntawd? Cov uas tsis txawj luam dej tiag tiag es poob rau lawm los kuj muaj thiab, tiam sis tsuas yog cov tsawg tsawg xwb. Kev ua neeg nyob ua lag luam zoo ib yam nkaus. Cov neeg khwv noj khwv haus thiab ua lag ua luam, lawv pib ib txoj lag luam es txoj lag luam ntawd pab tau lawv loj hlob tau tuaj, lawv lub neej muaj txiag nplua nuj khov tau tuaj vim txoj lag luam ntawd tiag. Nws tsuas yog muaj tsawg tsawg leej thiab xwb os, tsis yog hais tias txhua tus. Tsis yog hais tias txhua tus ua lag luam lawm es yuav muaj nyiaj tag nrho. Tsis yog tias koj nqis peev ua txoj no lawm es txoj no yuav pab tau koj lub neej sawv tsees tam sim ntawd. Tej zaum koj ua 10 txoj, ib txoj tsuas sawv tau thiab xwb los kuj muaj na. Qhov tseem ceeb ces yog tsis txhob nyoo swb xwb. Ua ib txoj poob lawm los mam li pib txoj ob, ua txoj ob poob lawm los mam li pib txoj peb, ua 10 txoj tau ib txoj xwb los yeej yog koj yeej lawm. Cov neeg muaj nyiaj lawv xav li no. Ho yog hais tias koj ua ib txoj poob nyiaj xwb es koj twb tsum, koj twb hais rau koj tus kheej hais tias, o yog tiam no ces kuv tsis muaj hmoo los ua lag luam, kuv ua lag luam tsis tau, kuv tsis muaj tswv yim, kuv tsis txawj ntse, kuv tsis muaj hmoo, kuv tsis ua ntxiv lawm, ua los poob nyiaj xwb. Yog koj li no xwb ces koj lub neej txoj kev pem suab, kev muaj txiag nplua nuj yuav tag rau hnub ntawd ib yam nkaus. Yog hais tias koj xav sim ua lag ua luam, tsis tas koj yuav tsum muaj nyiaj ib pob, 10 lab, 50 lab, 100 lab, los yog hais tias ib twb es koj mam li nqis tes ua. Yog hais tias koj xav ua tiag tiag, txawm koj yuav muaj nyiaj 1 lab, 2 lab, 3 lab xwb los koj yeej nqis tes ua tau lawm. koj tuaj yeem pib xyaum muag khoom uas laij hauv xov tooj xwb los yeej tau. Piv txwv li hais tias koj mus thaij ib daim duab ntawm ib co khoom ntawm ib lub hab qhov twg los xij na, koj saib kom paub tus nqi ces koj coj los post muag. Yog hais tias muaj neeg yuav ces koj mam li mus yuav qhov khoom ntawd thiab xa mus rau lawv xwb. Yog hais tias yus yog ib tug neeg tsis muaj peev tiag, maj mam xyaum ua ib qho me me li no zuj zus tuaj mus xwb los yeej tau. Txoj kev ua lag luam nyob txheej niam no, nws tsis tseem ceeb hais tias koj muaj nyiaj ntau npaum li cas koj thiaj li ua tau. Tiam sis qhov tseem ceeb ces yog koj puas muaj siab xav ua tiag tiag xwb, koj puas nqis tes ua tiag tiag xwb. Yog koj muaj lub siab xav ua tiag, koj xav nqis tes ua tiag, koj tuaj yeem pib ib qho me me tuaj mus xwb los yeej tau. Koj pib ua online, ci txiv tsawb muag ntawm tej ntug kev, ci me ntsis nqaij thiab cub mov nplauv muag ntawm tej ntug kev, xyaum ua li no mus xwb los yeej yog ib qho zoo tshaj plaws li lawm. Tsis tas koj yuav tsum muaj ib pob nyiaj loj loj es koj mam li ua. Koj pib me me, xyaum me me, mam li maj mam nce ib qib zuj zus tuaj mus. Thaum koj paub, koj mob siab tuaj lawm, koj mam li ua kom nws loj tuaj, los yog tias koj mam li pov mus ua lwm yam uas koj pom hais tias zoo tshaj qhov qub tuaj, los nws yeej tsis lig tsis ua li cas. Qhov zoo tshaj plaws ces yog koj twb tau nqis tes ua lawm. Los yog hais tias yog koj xav kawm paub txog txoj kev lag luam, koj xav kawm paub txog txoj kev tsim kho koj lub neej tiag, koj xav kawm paub hais tias yuav ua li cas koj lub neej thiaj li yuav hloov tau, tsis tas koj yuav tsum muaj ib pob nyiaj ntau ntau 20 peb plaub caug lab es koj mus kawm nrog lawv, mus them rau lawv es mus kawm nrog lawv. Niaj hnub no kuv tseem pom muaj ib co, yus twb tsis muaj nyiaj ntau npaum li cas los tseem mus them rau lawv 30 40 lab txhawm rau mus kawm hais tias kom yus muaj txiaj nplua nuj, kawm kom hloov lub tswv yim, kawm kom muaj nyiaj. Kuv xav hais tias qhov no tsis tsim nyog kiag li, tsis cas pem li Nplog. Thiab yog yuav muab hais tiag kuv yeej pab hlub nej kawg, vim kuv ntseeg hais tias nej pob nyiaj 20 30 lab, peb plaub caug lab uas nej mus kawm nrog lawv ib ob xuab moos ntawd na, nws yuav poob mus yam li uas tsis muaj txiaj ntsig rau nej ntau npaum li cas. Yog hais tias nej thiaj ib tug neeg uas twb muaj nyiaj txaus txaus lawm peb plaub caug lab, plaub tsib caug lab xwb tsis ua li cas rau nej, nej mus kawm lawv yeej tsis ua li cas os. Tiam sis yog tias nej tseem yog ib tug neeg uas nrhiav hnub noj hmo, nej yog tus neeg uas tseem nyob rau txoj kev hais tias tseem txom nyem no na yom, es nej yuav them 40 50 lab rau lawv, mus kawm nrog lawv kom nej lub neej hloov tau, kom nej lub neej sawv tau, kom nej muaj nyiaj tau no na, kuv xav hais tias qhov no peb tsis cas pem yuav li ntawd los yeej tau. Yog nej xav kawm paub txog nej lub neej, nej xav tsim kho nej lub neej, nej qhib YouTube saib xwb tseev kawm muaj ntau li ntau, lus Thaib lus Meskas muaj ntau heev nej kawm tsis tag. Nej qhib YouTube kawm, kawm dawb xwb na, them nqi internet saib YouTube me me xwb, tseem tseem ceeb tshaj, tseem muaj nuj nqis tshaj cov uas nej mus ntiav kawm peb plaub caug lab ntawm cov ntawd. Kuv tus kheej kuv xav li ntawd. Nyiaj peb plaub caug lab uas nej muab coj mus them rau lawv ntawd, nej coj mus nqis peev ua ib yam lag luam dab tsi, kuv ntseeg hais tias nws tseem yuav pab tau nej ntau dua, nej tseem yuav muaj pab xov kas thiab kawm paub ntau ntau yam dua qhov uas nej coj mus pub rau lawv li ntawd. Kuv neb nam rau koj hais tias yog koj xav kawm paub xwb, koj qhib YouTube saib xwb los yeej tau, nws muaj ntau heev. Koj xav kawm dab tsi koj tsuas yog sau xwb ces koj ntaus xwb nws yeej tawm los lawm. Yog tias koj nyob Nyab Laj koj twb paub lus Nyab Laj, yog koj nyob Nplog thiab Thaib koj twb paub lus Thaib, yog koj nyob Meskas koj twb paub lus Meskas. Koj saib hauv YouTube thiab hauv Google xwb ces koj yeej kawm tsis tag li lawm. Tsis tas koj yuav tsum poob ib pob nyiaj loj loj los yog muaj lub sij hawm ntau ntau es koj thiaj yuav mus kawm tau lawm. Tus phooj ywg, ua ntej uas yuav sib ncaim mus hnub no, kuv muaj ib lo lus thaum kawg no uas yuav hais rau koj. Yog hais tias koj xav hloov pauv koj tus kheej tiag tiag, tsis tas koj yuav tsum ua ib yam dab tsi kom loj loj, tsis tas muaj ib pob nyiaj loj loj, tsis tas koj yuav tawm koj txoj hauj lwm. Yog hais tias koj xav pib hnub no tiag, koj tsuas yog ua ib yam me me uas txawv yav tag dhau los uas koj tsis tau ua xwb. Xws li yog hais tias koj muaj ib phau ntawv thiab ib tug xaum los sau koj lub hom phiaj rau daim ntawv hais tias koj xav yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj rau yav tom ntej, thiab koj yuav tsis nyob txom txom nyem zoo li no mus ntxiv lawm. Koj pib npaj siab thiab xav hais tias koj yuav mus kawm tej lus txhawb siab, tej lus zoo, tej kev ua lag luam, tej kev hloov tswv yim no hauv YouTube nyob rau qhov twg, koj npaj mus ntaus tshawb thiab kawm cov lus no. Koj xav cov npe ntawm cov neeg muaj txiag nplua nuj thiab muaj koob nrov npe nyob rau ntiaj teb no li plaub tsib leeg, xws li yog hais tias Mark Zuckerberg tus tswv Facebook, Elon Musk los yog Bill Gates los yog Jack Ma. Koj xav kom tau li plaub tsib leeg ces koj mus ntaus lawv cov npe thiab nyeem lawv cov paj vaj ua ntej tshaj plaws xwb los yeej tau tsis ua li cas. Kuv ntseeg hais tias yog koj ua li kuv hais no thawj thawj kauj ruam, koj yuav paub qee yam los ntawm cov neeg muaj nyiaj no, koj yuav tau kev txhawb siab los yog hais tias heev npas das cai los ntawm lawv tsis ntau los yeej tsawg, kuv ntseeg li ntawd. Thaum kawg no, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam mloog kev hais lus txhawb siab, nyiam kawm paub, nyiam tshawb fawb, nyiam nyeem ntawv txog txoj kev tsim kho lub neej thiab no ces thov koj pab nias caum kuv tus YouTube no thiab na. Wb thiaj li tau ua phooj ywg sib caum, sib paub thiab sib txhawb sib pauv tswv yim mus rau yav tom ntej. Kuv lub npe hu ua Pham. Ua tsaug ntau.